West Karbi anglong nong jirong along provinson timung phan no pakpen katengkheng. Delai Higher Secondary School KSA Unit ingdeng kithom amahang githek ani katalon. Biswanath District Bimari Longprat India rong along langtuk chomongkan kekan. Kardam Karbi Prime Time long pen regionality movie non birtang ton pen arju ikha. West Karbi anglong hambren thana ke parlo nong jirong Nepali arong along provinson timung aphan no pakpen bangge thomatum katengkheng pusinili tuma phirangke katni solong beta nang pale. West Karbi anglong hambren thana ke parlo nong jirong Nepali arong along provinson timung aphan no pakpen katengkheng alam pen non malong West Karbi anglong lapen Meghalaya japet jahoy along airset rungsat atomon japom asonsi theklong. Adang aku kiso asa pura mate tapat timung arong Amerika Edwinson timung laso alam ki aputhak hamren along jangmi inkoira sirkep ani lam hoi mate FIR kipi atengke provinson timung rit pen hem kachiwang ahutsi nongjirong Nepali arong along akisung pen chitonglo areng kiso ari so rit pen hem kachiwang ahut nongjirong Nepali arong tin parpet mate borson son satep chen chitung mate Alvinson lapen tram tarliang banggathom biri mongrap ruisinang provinson timung aphan khang dunsi banggathom ariso angno kelepen timung aphan no pak pensi ari amoy akeng aphang hai hui adim chorlu lutji apran karmuji aphan sailang no klemlo prapjin pen adai mate apap kido abang kithom aphan nep ingnang nangji paphoprat nangji puta FIR alo pen ki hang pato katengkheng atum chomang pusi kisung kipo ahemaso phirangki atum phan than pachini lage atumi ani yang somebody truck up a porsi polo lasi saya tikidam hidiga celangdam hosi hadak chomang atum pen bang kethom plia chomang no men chetong amasi duma mong sinang ku kachehang amat hadak duma ke mong un bom hosi labang su phan chomang tum no pakpen etek mate no pakpen thulo lasi labang su ame kar omti ka hot lake ha penangan kilometer beng bakan katsi bangahem cipat jongdam lo lasi hadak pensi puthot tapada soraphan khobor cipisi tapada sorsi abang aku mantel latang so keso bang khan longdam lo lasi to viajo tapat pen bayi troksinar ke vapor tapat pen bansi dak puthot hamrem civil hospital along banji ke vapor si nang pale lo non doktor tung aprang pen mane tapat la pen non jirong Karbi hianang bong kopini gaje bohong gaje lang sila thon pini alam nang li chini dunma nili lapu details lapu ke chini dun thai the setame aningkan peningkan lapu son kacharbo lason aprana charmot lason dudu ningkan kethom phi pene phong lason ke thekdun long lo kopia puthak lo lason ke to kok etika lapuson ke dokok mane la border pu alam pathelok pen kuson ne latum khai alam si lason ang dokok bon pusinili sini dam hai KSA Delai Head Branch ke parlo angkang Delai Higher Secondary School KSA Unit ingdeng ke thom amahang githek ani Delai Higher Secondary School along jangmi ni phai inkoira sirkep ani katalon pon abirta katnyu sa hemalong birta nang pale ada porphai troxia porpen Delai Higher Secondary School KSA maipu anon terang pen song alama bangjarpon bangso phi kongchun bang version ingleng pensi chikimo melur ke kai jalin ponlo ada porphai nerkep apor malom pen chisik se pin pen lam ki jai mate extempore speech ajai mexitame alang litum pen deng ponthu apithu ada porphai kep apor pen anon terang pen mai chipahem pu ponsi ingdeng ke thom Delai High Secondary School KSA unit amahang thek ani katalon amai pialong alhi aman pen Delai HS School dunmai pura justimung KSA Delai Head Branch amai pu nobin rongpi abarim KSA Delai Head Branch amai pu hundorpe KSA Kuligaon Branch akong chunbang katharson ingti pen chenglok pinangan KSA song along klembang phubang phiatum chitong dunsi mayalong adipidun mayalong aluhi aman pen ka chitong dun ke thegi dingatum lo charlie pen si khai ka chingthu lapen
longri longpat ka chirai kom unji pupen chenglok ki asia tum ki claim ki tam nang je puthak than mum te kang si chisik se pin pen lam ki jai ka chipate a jai me kalong ka chipate ki hai abang pu bang phia tum phat nong e pa jersey mesen pen mai pachun pon Department of Social Welfare, Children's School and Hostel, Orphanage, Lower Delaji, Difu along Jangminipai Inkoira Nerkep ani, Katnyusa Birta Thanbang, Sami Munika Milik Pilapen, Alang Liari Sanghua Tumpen Pen Kahumrida Mabirta Katnyusa Sahem along Birta Nang Pale. Heritage Learning Program 3 months course Charlie Bomahut along Litum Labangso Orphanage School along Kahumrida Mahut ki Boyded Ausuma Tumapan ki Thekdamlong. Lapen alang lilahai Ausuma Tumapan ka Jinsu Mati kirap kang thurponji aning ke hang parpik achok pining arkoy achik lupen irui pen anisi mate bhom kru ani kai ke ta ka humri dam fair alang li jirpi jirpu pen chirap chitu si bhom kru ani tin jangreng asuma tumapan ka chitong dam padodam la pen ke than ki mum tikang padu pon verlo lason si jang mini pai inkoida ner kep ani ta alang li ka humri dam ahut alang li long ajai rong chihon la pen Mr. KYF 2019 mate kat news birta thanbang harmony be atumta chitong dun si osomara tumapan alang litum pen kithek ason an than mum tekang pen alang litum ki cho a hormu la pen lokachali e hormu hai huita pajer tekang si ning parong set pen chepadi tekang lason si ning ki me mate Karbi khaya phan ka chinghon abang pu bang phia tumta Munika milik pi akimang along kai ki kachirap kachitu dun pen kithek asonan orphanage tumapan than mum dun verjia phan ka chung ning ri patu non malam so porapan birta mung tonpon eksenang Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield, Rongkhelan, near Don Bosco School, Lifu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 099 579 88008 or 0789 61 69021. Simonjir Children Park cum picnic spot, a place to visit for sure. The park is filled with eye-catching flowers, some medicinal plants and nursery. A perfect place for your children and family. For more queries, please contact 91014 33731. 93652 Simonjir Children Park, Chirikangnet, Ward number 4, Depot, Karbi Anglong. Karbi Academy Difu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, crash babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from 1st week of December 2018 from 8 am to 1 pm. Karbi Academy Difu, Rukasan Amlapati, Difu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Karbi Society.
Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la pentesiri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang, Karbi alang, Teso alang, kecu ajam tu, Tarmit aduk, Telua kreng, Chitronola, Uptor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dihina mo piputhot birta long angthulo Biswanath district bimari longpat ingtia rong sar konok taro atuma hem chang mini phai ingkoira troxia ni pen ni phai ingkoira sirkep ani an langtuk chumkan ka patupon abirta katnya sa hema long birta nang pale jang mini phai ingkoira troxia ni rup ki hum pen pangcheng ponsi ajo kanpi la pen puthot ni phai ingkoira nerkep ani anarlo langtuk kikan langtuk kikana long minister Ranjit Tata tachitong dung si RDP tun la pen ajo kanpi kikan mesen pen pachun pon Biswanath district along kitobom akarbi arat atumta methang jutang jupat porom puthi tapen lamrun non anta jutang ingchim limla Nihang the Futures of Northeast India Southern Assam Karbi Dinary Committee ahin pen surihini ra krisel cap aningkan aparman jangmini phai inkoira ner cap ani kichengsi krungching sai amai anisia baha ke padopona bita pherang ke pen bita nang pale Jaimek ateng pen jang mini phai ingkoira troxi ani anarlo pen alhia tuma phan kedeng anigang sampor phai trok apor malom pen chetong pet agirja puthot phom kru ani mate jang mini phai ingkoira nerkep ani ada por phai trok apor pen hempu an kicho agirja bang so phi ada por phai sirkep apor pen kaduka be chingrum pet pen kechengsi angkung la pen adun thu angkung krung ching sai patupon Tarlang so pastorate in church Reverend B. Terang pen cepa hempu pon pen Southern Assam Karbi Dinary angkang along kaching thur pon nangji aparman chingki chingwai pon bangso krung chingsai amai pia long kurusar atum Reverend Brilingson Terang Eliswell rong parla pen Samson Teron atum ta chitong dun pen bangso krung chingsai amai pachundun la pen anigang sampor phai trok apor pen puthot chingrum pen girja patupon bangso amai isek along kurusar atum pen si arnam alam thera atuma phan than par jupon Karbi prime time manggela pon sikang ton pon ikla tu me thak me kurang tu